kampe puasa Kalimo na haji atanan kuaso itu sababnya jari dek limo jari na limo ya akiwani Jo kalau hikmahnya ke dalam negari namulo pertama siang pujari semisaran tuh dalam negari untuk abatanyo patang jopan nen kedua talunjuk namanya jari samin saruran cara dia pandai di dalam negari untuk penunjuk itu jauh ini ketiga panamu si jari mati daripada kawan den taganya tinggi samin sarang kuat dan gagah berani samin tentara dengan polisi sampai panamu si jari mani samin sarang kayu di dalam negari untuk apa lagi karena intanya podikan salang tenggang ne anak negari kalimur kalingkil ne ketek sekali samin sarang ayah di dalam negari Nemalimu itu kau indah samupakan apa-apa karajo tak mungkin selamat apa-apa dijinjang ke samu jobare ke dalam negari lanya tu begitu Nembalimu itu kau indah setuju apa-apa karajo tak mungkin maju seorang mailon lain mengganju kau basali siapa malu maju panguyu orang banyak dicakau ragu hantar ke sini hantar ke situ nak janganlah dipakai oi sifat neng kalerui oi bau batik sahabat ala ditolan suah odaro dengarkan ala desambuangan iyo dari kami aduh dari sian lang iyo de babega iyo sekarang anakku ini omanku la de kami sambu oleh karena dosa apakahnya Allah dia dole bersabak iyo dia do balaikan harano dekarano la dikandakan oleh para tokoh lady imu ko para tokoh lio intan negaga kita wapimu udahnya Allah kasih banyak iyo tarinimu oh suluko iyo atas iyo permintaan iyo dari sana asuh oh daro ini yo pucu tadi cintu iyo ulama hatimu Allah iyo semua lah kadigali iyo dengan air sambungan iyo dari kami aduh iyo dari
Lakoni dalam mano kurangnya. Umurnya ini sambuangan dari kami badu dari siang lembah begara bariba kadidang pengajian kami arah katu Dekarano pengajian iyo penting nande kita penting sekali ladani bidang ladayagamu Layagamu lay silami yo layagamu kita Alakini masa Allah tubuh Ay kajinal kami baca tubuh kece orang ala tubuh pulon ala janyo kita Natatui yo nandi tubuh kita nandi na malam nangko Ay saudaro ay anda lah sungguh anak kami darangkan palakaro tubuh aku untuk menjadi palito sulu alalai mandan goyang hai untuk alai tagu maana tubuh oi katonyo nabi kabala kamusa hai dicintolai alalai baru tubuh hai kanala diri alalai di mano bana de hidup jo mati hidup jom mati nak kami ditarangkan tubuh nane kasan nende ditinggalkan insan Alai tunan mati orang kuburkan waktu bacara tubuh jo nyawa oh sagalo hanggoto kasamu nama alai tulang jobana barasurkan paca hati jo jantung barasurkan badan waktu itu nak kami terangkan alalai balum layado hai kayu-kayuan ilayanya Muhammad hai saratu insan Sado itu baru dijadikan Tuhan Insal abadi di dalam cahaya Andero punya hani yang sudah nyata Ayun beragara belum layado Alai kadim sendiri Hai Tuhan makato Alai jadilah engkau Hai kato kalamnya Ditiupkan sifat Hai de Tuhan kita Ditiupkan sifat Dengan samparono Alai di situ insan Hai mangkurnya jago Letar janganlah insan Kapado dirinya dipandang sawatu ayun tidak ada waktu itu nende nak kami datangkan Ditiupkan nyawa Kapado insan ayo turunlah firman dari pahado Tuhan Alai
satu itu. Palalai kepada Allah, Tuhan nan satu. Sabanalah nyo engkau lada iyo nan Tuhan aku. Lah di situ ladainya kita iyo mulai beriman. Di padang iyo nyo kudus. Oleh kata iyo Al-Quran, pembagian nyo sifat. Oleh kan jadi iyo pandangan Kepada Muhammad saratu insan. Ay Allah hai Muhammad. tak dapat misalan dengan alammu kita putuskan dari situ asal mula turun ia hidup ia insan oleh karena de ayun oleh bagara ia tola ay karena ia kodiro Mato malie bagai basiru. kebanyakan kita sagalo iwani adi sangko iyo nyobadan hidup sendiri oleh pandai yo bajalan Karano iyo di kaki. Karena tak tahu asal mula jadi Iyo di kaki. pandai berjalan kapado orang mati cuba hai pikirkan oleh ado bakaki adonan batangan Tetapi nasiapo kainan manggara degarikan Mano lama o dengan Pangulo Saratu alim dengan tuangku sampai kepada ayah jo ibu ay kami membincang jalan alammu Ayo jalan alamu nan kami bincang syariat torikat nah jangan basilang hakikat marifat samparono tarang supaya iyo nyo dapet dikupas lah pandai yung ani kito wakatuwayo kamati didirikannya kepada nurani di situ janjang akan dinaiki pandanglah rumah iyo akan diuni tiaratinya rumah nah kami terangkan bukan rumah abati yang paparan hanya rumah itu akan ganti kiasan Aizat Josi padai kan jadi keputusan ataupun yang de Muhammad sabijak salangkan samui tak dapat dibariai baminsa di mana Muhammad di situ Tuhan Allah kepada Laisa
padon laisa nyawa berpulang. Ombak ko tibo, jangan tagamang. Tapi tua guru, andai akan dipegang, Pidoman di hati, pidoman di hati, janganlah hilang. Apabila hilang, pidoman di hati. kalau yo kasamunyo, yo kita pandangi. Tantu pangana kita, hai kamari pai. Yo dari nentarang, Namu masuk duri, soal pengajian, soal pengajian, sekian dibari, sekian dahulu daripada kami. sebagai desambuangan. Ainan pultuinyo tadi. Tinggal de kami ala baja pui ilang yo ala kami cari. Penonton kini akan demandang tentu ala bahasa nang denyo hati. Aluran iyo ne kaum ayah, aluran iyo ay kaum umi. Walau iyo nen jantan kini, walau nen gadi iyo gadi. Oh kini de ari batambah larut labaran sua iyo malam yo. Lah hampir setengah yo dua balik balabi yo bakurangnya. Sagalonan iyo ay panitia lama macik jabatan surang de surang yo. Mari jawai dari yo jabatan satu jabatan 7 lah masuk yo. Mungkin lah bana ansu ibarat iyo bakarayo. Ayo demandabi kabau atau jawi dekang jadi yo. Untuk kelancaran de acara kita de isu siang harinya. Alhamdulillah kan kita sabui, alhamdulillah harus nanti baca. Itu yo mangko bagurau-gurau yo kita yo pado malam nangko. Dipanggil tukang silawatnya dulang, dipanggil deh tukang deh curito. Dari sialang babega. Aina dulu para tamu. Dari yo delang kisah. Ayo bilangan neng kadu. Aduh, pasang tukang silawat putra daerah Saruaso. Memang iyo di Saruaso, pusatnya iyo di Indomo. Pak itulah de nyobana de kitulah isa iyo de sakato. Hai sadang kiang iyo lah nembak basi sasio iyo nembak ayamnya. Wai kini hari lalarui. Oko dingin lah mulai taraso. Odi makini nan karanca, di makaranca odi dangatalingo. Kalau pinonton lata bagi tigo. Adonan tua di ayado banan mudo. Ado si unyil kini lampir mambue iyo angkolimo. Kalau dek jangironan ompong giginya. Lain pulo kanda salero. Iramai opok minang sana. Anan gak sadia omai boibo. Jone kinawanan punyo vokalisnya.
Alang babe gado kaman cubola pulo Jogariti nyodulang kawan Jogeleng hionen kapalo Ampe tahun lah denai nanti Astagfirullah Wa siram bungo patang jo pagi La ilaha Oh tapi jangiron apa nanta jadi bungo wa siram jadi pucuk ubi Mulonyo cintrong kan tumbuh di hati Heroi bajanji do indah kebanyo laki Tapi apa nanti jadi ron Heroi lalari joto ke jawi Apa salah denai oi dia kandung Apa dosa denai patinggakan Mangat pinangan orang iroi tarimo takut jo kami dek manggu gua dulang timbago Ilang dinan kalam lumrah saja Taiki cua dinan tarang tando dek buto Kamano malu dia oi dia kandung kadenai bau Babarihlah di dalam gantang Tiyo dinindang labadada ayo Allah pakure kami basilawa edulang Namun nyo hidui kata alasan saroyo Namun nyo hidui sasaroyo Ay situju halaba banda dalam Nenemai kamu pinang mudonyo Mulonyo cinta kami akan mendalam Hiyo de ulah nomor apenyo Onan de ulah nomor apenyo Basilawa ila di malam nangko di masjid di Saruaso Awanan basa indah piak penyakit ibu Ama asinopi kini basaling kupulo Ama asinopi baula pulo Ayam balik labaran apa hali Kalau dia tong sayo nyolimo Kalau marang tau jangan capek babali Ko anak mama lama nanti jua Oi anak mama lagadang pulo Aduh utang elo ala bayi Anak jan kita laba tungguan De orang kapa iyo nana balai De jangiro palabuhan kini nana bajalan Oi palabuhan enan bajalan Sarua sorang carananyo Kalau jalan liku baliku Dia mai sana lewat suara Jo kalau jo tangan Pak Jorong kok tahu Jo kalau jo tangan Pak Jorong kok tahu Itu sebagai hiburan Hai sebagai intermezzo Itu paisi kandaanan mudo Hai nan mudo lagi jomblo Tapi kalau nantu tu di bari agak sakit sajo Kandangan yo tu tabayang di masonan duyunya Itan tujo irama pada pasir irama kosida jadi jo Haya itu
basmi darwis nen punyo vokalis yoda ulunya. Tuhanku yang telah jadikan diriku dari segumpal darah. Oh Tuhanku telah jadikan diriku ini segumpal darah. Engkau jua yang mematikan, menilai amalku walau zezara. Engkau juga yang mematikan, menilai amalku walau sezara. Jika engkau hidupi daku, aku mengharap perlindunganmu. Jika engkau hidupi daku, aku berharap perlindunganmu. Oh, bila engkau matikan daku, aku bermohon keampunanmu. Bila engkau matikan daku, aku bermohon keampunanmu. Ampuni dosa dua ibu bapakku, lapangkan mereka dalam pusara. Ampuni dosa dua ibu bapakku, lapangkan mereka di dalam pusara. Inilah pinta dalam doaku, jauhi mereka azab sengsara. Inilah pinta di dalam doaku, lapangkan mereka dari azab sengsara. Akhirnya kini aku meminta padamu Tuhan yang Maha Kaya. Akhirnya kini kami meminta padamu Tuhan yang Maha Kaya. Lindungi tanah air tercinta dari bahaya virus corona. Lindungi tanah air tercinta, nak jangan berubah arti Pancasila. Iyo itu iramanya paisi kandak lanan tuwo. Hai kandak lainan mudo tentu nan dibari juo. Supaya waladena adil ibarat manimbang lado. Nak tatuyo nan sakilo, nak jale pulo nan sama to. Pasan ng lahati bagi na mudo. Hai kalau nan jomlo hikoy ramanyo. Jangan nantu salah tarimu, kami memberi sakit sayo. Jo irama dangdut iko namonyo. Hai joroma hirama hiko nan punyo. Sialah iyo babega, la pandai iyo nyo pulo, la pandai bana sarupo de inyo. Oh di dalam ini basilawar indah jadi doa apa panjangkukan mato nan mudo-mudo
kamu. Sudah lama aku tiada bertemu, aku sangat hawaii pada dirimu. Rena, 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 namu lagunya sialang babega la pandai pulo. Oh, hanya satu dalam hatiku, kasih aku pada dirimu. Sungguh tiada duanya di dalam dunia. Namamu tertulis indah bagai intan mutiara, memancarkan cahaya, cahaya asmara. Oh, rena, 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 namu lagunya. Desi alam babega la pandai pulo. Ala jadi dahulu. Bue iyo samintaro. Ibarat bala dalam lawetara, banyu ba ibarat Leba jalan kini leba nala kilo-kilo. Tila adalah datang lali taila tibo. tangan delapan nek lala PKK palo ko palu halaba ciciran Arabi ilana di dado itu nala dekanda akan lakadusana gitu. Kapadulang kisah orang bariba, namu Tolong tolong nela sambung de tolan salah sudah itu. karena sambung Ada menyambung pasaran biasa. biaso lah dia dan biaso dilimpago. Oh, Ada nano salah pusatu nanalamu bajambatan nyoba sila de bajalan ayo. Makasian nyoman di Lai baru matanggo sampailah sekarang lah de bagi tujuh. Eko tadi lenyo tolan lah de bagara pulo. tentu lenyo kami halaka bagara pulo. Enan Sekali lah di sini lah sekali di siko. Hai jalan jo panela babale biaso. Kacimpong pamenan mandi lako jika pamenan ketua. Kaman jadi lah tradisi memang saja dahulunya. Gara-gara lah di palanta, gara anak-anak mudo-mudo. Kalau dia anak mudo-mudo hiko bana gara-garanya. Anak gugu si kaladi menurun jalan eka surau. Awak buruan Inilah banci rokok baganti jodoh anau